Aris 19. E 'a menesta cotta 68, 6, 8. Che è stato? Scivolò 'o capitone 32. Jammo nu poco all'abbascio, ja. Ah. E scurnacchiate 77, 'o lato 'e lloco, oi, 7 7. E quanta piecure che ce stanno? L'anema 'o priatorio 85. Vulesse vedè nu giovane senza na bucchina 'e barba. Ma ch'hanno fatto? Ma pecchè stu fatto? È comme schifo! O scartellato 57, amo pure tu cu 'a barba? Sì? Eh, e nun 'mporta, nun mettere 'e mane 'nfaccia, nun 'mporta. A sposa 63, 6 3. Devo dire una cosa, io c'ho un sito e il mio sito lo voglio dare ad una persona speciale del bingo. Cuori, buona serata. Bambole, tutto a posto, amò? Vi saluto perché siete splendide. Che è, simmo cumpagni, magnateve 'o cazzo, tie'! Io scherzo, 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 scherzo. 63. Amo, visto che tu ti stai girando 'o cuollo perché è arrezzato, già 'o saccio, allora te dongo 'o sito mio, www.miettammella.it, tie', so' tutt' 'a toja stasera. Oh no, core mio, stai facenno 'o 5,29 a 3 ore, eh, manco 'a fernisce. Chella piemontese vede l'acqua telesa 'a pucciacca, 6, 'a sciuscia, 'a rotta mazza, 74, ancora 'na cosa in quindi sicuro rotto, oinè. E riempete 'a faccia 'e chi ne tene 40. Sta quaccheduno ca nen 'e riempete ccà 'mmiezzo? Chi è? Ma pulì la rasciù.